¿Sabías que las llamas lanzan saliva cuando se sienten amenazadas, lo que les da una apariencia gruñona? Son parientes de los camellos, pero no tienen joroba. Los incas usaban las llamas como animales de carga y fuente de alimento. Las llamas son originarias de América del Sur y se encuentran principalmente en Perú, Ecuador y Chile. Pueden vivir hasta 20 a 25 años en cautiverio. Su pelaje puede ser de varios colores, como blanco, marrón y negro. Producen lana y es suave y resistente, similar a la de las ovejas.